Nunatsinni nalinginnaasumik angallanneq arfininngorpamiit ammaanneqalerpoq. Suliffeqarfiillu matoqqatinneqarsimagaluartut arfininngorpamiit ammasinnaalissallutik. Pisortat innersuussutaasa qasukkariartulerneri innuttaasut nuannaarutigaat. Qiimmaaminaqaaq aamma inuttut. Inuit qiimmaneq qiimarsuarput. Imaat niuertarfiit ammakaatitilerlutik periaramik. Aamma coronavirusi pillugu saaffiginnittarfik qanimut takusaqarfigissavarput. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Suliffeqarfiit matoqqatinneqarsimagaluartut soorlu neriniartarfiit, nujaleriffiit imerniartarfiillu arfininngorpamiit ammaqqissinnaalissapput. Kalaallit Nunaannilu angallanneq arfininngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasunit ammarneqalerpoq. Nunanullu allanut nalinginnaasumik angallassineq juunip aallaqqaataata tungaanut suli matoqqatinneqassalluni. Ullumikkut ullut 18-issaat tunillatsissimasoqanngitsoq paasivarput. Kalaallit Nunaata ammariartuaarteqqinneqalernera pillugu Naalakkersuisut ullumi nalunaaruteqarput. Nunatta iluani angallanneq arfininngorpat ullaakkut arfineq-pingasunut nalinginnaasunngoqqissaaq. Nunanullu allanut angallanneq juunip aallaqqaataata tungaanut matoqqatinneqarallassalluni. Nunani allaninngaanniit Kalaallit Nunaannut angallanneq massakkutut isikkoqarluni tassa suli avammut angalasoqarsinnaanngilaq massakkuugallartoq juunip aallaqqaataata tungaanut. Nuummi nappaat siaruaakunnaarmat sineriak assigalugu inissisimalerpoq. Naatsorsuutigisattut avataaniit aatsaat takkuttoqarpat tassa nualluummik eqqugasoqassaaq. Taamaakkaluartorli soorlu Danmarkimi efterskolertut nunatsinnut angerlaqqittussat amerlammata suli mianersorfissaqartoq nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Angerlakaasussaagami. Taavalu angerlakaalerpata aamma tunillatsisoqatarsinnaaneq ilimanarsinerusinnaalluni. Neriniartarfiit, nujaleriffiit, timimik sungiusaasartut, tassa fysioterapeutit, arfininngorpat ullaakkut arfineq-pingasuniit ammaqqissinnaanngorput. Pisortallu suliffeqarfiutaat. Pisortat suliffeqarfii assigiinngitsut ataasinngorpat nalinginnaasumik ammassapput. Qatserisartulli innersuussutigisartagaat soorlu inimi inuit hundredejuusinnaappata affai kisimik isersimaqqusaasapput. Qatserisartut akuerisaat aallaavigalugu inuit soorlu hundredejuusinnaappata uuma iluani. Taava affai tassa isersinnaassapput. Taassuma saniatigut inuit asaffissaqarnissaat, spritsimik atuisinnaanissaat, maleruagassallu inimi nivingatinneqarnissaat piumasaqaataavoq. Inuit kateriffigisaanni 2 meterinik ungasissuseqarnissaat isumagineqassasoq Naalakkersuisup oqaatigaa. Inoqatitit tikinnginnissaat. Inneqimaassooq. Taava taamatut aamma quersortarnissaq qitseqannginnissaq. Pisortat innersuussutaat malinneqaqqissaarnissaat taanna sakkortuumik innersuussutigaarput. Timersortarfiit nalinginnaasumik ammaqqinneqassanersut tusagassiortut katersortitsinerata naammassinerani apeqqutigaarput. Soorlu assammik arsarnerit isikkamillu arsaattarnerit nalinginnaasumik ingerlanneqaannarsinnaanersut. Sulili tamanna aalajangiiffigineqanngitsoq attaveqaqatigiinnermut Naalakkersuisup nassuiaatigaa. Tusagassiortunik katersortitsinissap tullia tallimanngorpat pissasoq pilersaarutaavoq. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiissapput. Tamanna Inatsisartut Siulittaasoqarfiani ilaasortat tallimat aalajangiusimavaat. Upernaakkulli ataatsimiinnissaq pisarnermit annikinnerullunilu sivikinnerussasoq Inatsisartut Siulittaasuata Vivian Motzfeldtip oqaatigaa. Siullermik tusarparput Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnissaat taamaatinneqartoq. Taavalu kinguartiinnarneqartoq. Ataatsimiinnissarli unitsinneqarnikuunngisaannarpoq, aallaqqaataanillu aalajangerneqarnikuuvoq malinnaaffigineqassasoq ineriartorneq maani nualluup atiginerani, taannalu aamma siulittaasoqarfiit attassimavaat aallaqqaataaninngaanniit. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip tusagassiortunik pingasunngornermi aprilip aallaqqaataani katersortitsinermi oqaatigaa upernaakkut ataatsimiittoqassanngitsoq. Partiit siuttui kaammattuutigisimavaat siulittaasoqarfimmut ukiamut ataatsimiinneq aatsaat pissasoq. Taannalu siulittaasoqarfik ilalersimavaat. Tamannalu siulittaasoqarfimmiit aalajangiunneqarnikuunngitsoq Vivian Motzfeldt oqarpoq. Naalakkersuisut siunnersuutitik upernaakkut ataatsimiinnissami oqaluuserineqartussatut nassiussimasaraluatik tunuartiinnarnikuuaat. Taamaammat ataatsimiinnissaq naalakkersuisunut suliakkersuutaarujussuanngitsumik ingerlanneqassaaq. Tassa naatsorsuutigaara upernaamut ataatsimiinneq allatukanneq ittoq aaqqissuunneqassasoq, tassa ukiaq ataatsimiinnitsinni oqallisissat ilaat aappassaaneerneqarnissaminut pingajussaaneerneqarnissaminullu upernaamut kinguartinneqarnikut taakku naammassineqarumaarput. Upernaakkut ataatsimiinnissaq qaqugu aallartissanersoq suli ullulerneqanngilaq. Ataatsimiinnissarli sapaatip akunnerini pingasuni pissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Inatsisartut ukiumut minnerpaamik marloriarlutik nalinginnaasumik ataatsimiittartussaasut Inatsisartut suleriaasianni allassimavoq. Tamannalu malinneqassasoq Vivian Motzfeldt oqarpoq nangillunilu. Aammalu taanna maleqqissaarlugu suliassaq tassaasarpoq upernaaq ataatsimiinnermut, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap kiisalu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap inissititeqqinnera taanna pisissaavoq. Kiisalu naalagaaffiit peqatigiit ataatsimeersuarnissaannut aamma aallartitassamik toqqaanissaq. Naalakkersuisut siulittaasuata upernaakkut ataatsimiinnissap ukiamut nuutsinneqarnissaa nualluutip atuunnerani nukiit tassunga atorneqassasut oqariartuutigaa. Tamanna partiit Siumumi siulittaasunngorniunnermut attuumassuteqarnersoq Inatsisartut siulittaasuat aperaarput. Ilisimavarput siulittaasutut illit aamma sassartutit, siulittaasunngorniunneq aallartereerpa? Isumaqanngilanga pisuni ima itsini taama imaannaanngitsigisuni siulittaasunngorniunneq taanna taputartuutissallugu. Uanga suliassakka suliariinnarpakka, Inatsisartut siulittaasuatut suliassakka tassaapput Inatsisartut qanoq sulinissaannut aaqqissuussinissaq soorunami siulittaasoqarfik peqatigalugu. Coronavirusip siaruatsaaliornissaanut peqqussutit Inatsisartut ataatsimiinnissaannut unammillertitsisinnaasut qulaajaaffigineqareerpata upernaakkut ataatsimiinnissaq ullulerneqassasoq Vivian Motzfeldtip ilanngullugu oqaatigaa. Coronavirusip, coronap ajornartorsiortitsinera aningaasaqarnikkut annertuumik kinguneqassaaq. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit missingiutaanni Policy Brief 2020-mi tamanna saqqummiunneqarpoq. Aningaasaqarnerlu ajorluinnartumik inississappat Naalakkersuisut nunanut allanut taarsigassarsiniarnissaq isumaliutersuutigigaat aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Nunatta aningaasarsiornera ukioq manna 3,8 procentimik qaffassasoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siorna missingiutigaat. Coronavirusilli kingunerluutai peqqutaallutik nunatta ukiumut aningaasarsiornera 3 procentiniit 7 procentit tungaanut appariarfiussasoq Policy Briefimi saqqummeqqammersumi missingersuutigineqarpoq. Tamannalu aningaasaqarnermut naalakkersuisup naatsorsuutigereerlugu oqaatigaa. Nappaatillu ajornartoortitsinera qanoq sivisutigissanersoq apeqqutaalluni pingaarnersiuissussanngorpoq. Taamaasilluta aningaasat sumut atorneqassanersoq qanorlu pingaarnersiuisoqassanersoq taanna ersarissumik akissuteqarfigisinnaajumallugu aasap ingerlanerani. Aningaasat tigoriaannaat nunatta karsiani uninngasuutigineqartut killeqarpoq qaqugumut atuunnissaat, taamaattumik aningaasanik taarsigassarsiniarnissamut aallaqqaammut taanna periarfissaq aamma ilanngullugu naalakkersuisuni nalilersorparput. Angut arnarlu marluk hashimik 7 kiilomik nunatsinnut anngiortumik eqqusseriarsimasutut eqqartuunneqarlutik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarput. Tamanna Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarutigaat. Angut 20 sinnerlugit ukiulik arnarlu 40 sinnerlugit ukiulik hashimik 7 kiilomik anngiortumik eqqussuisimanermut suliami iliuuserisimasaat pissutigalugit ukiuni pingasuni qaammatinilu arfinilinni inissiisarfimmiittussanngortinneqarput. Tamatuma saniatigut arnaq 50 sinnerlugit ukiulik ukiuni marlunnik qaammatinilu arfinilinnik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Coronap ajornartorsiortitsinera Munk Gruppenimut Nuummi Ilulissanilu mittarfissanik sanaartuleruttortumut unikaallatsitsivoq. Sulisummi maanna 30 nunatsinnukarsinnaanngillat. Munk Gruppen upernaami ulloqunnuarlu qaamanerani Nuummi mittarfiliornermik suliaqarnissamut sulisullu amerlinissaannut piareersimagaluarpoq. Coronavirusilu ajornartorsiortitsinermat maanna sulisut 30 tikillugit amerlassusillit qaartiterinermik qaartitsiffimmiillu assartuingaatsiarnermik suliaqartussat nunatsinnut angalasinnaanngillat. Munk Gruppenimi pisortaaneq Hans Christian Munk taama nassuiaavoq. Ajornartorsiutilli qanoq kinguneqarnissaa oqaatiginissaanut siusippallaartoq taassuma ilanngullugu oqaatigaa. Coronavirusi pillugu saaffiginnittarfik 801100 marsip 13-ianni ammarneqartoq innuttaasunit atorfissaqartinneqarsimaqisoq saaffiginnittarfimmi sulisut oqaatigaat. Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmi pitsaaliuinermut isumaginninnermullu aqutsiveqarfimmi sulisut suleriatsimik misilissimanngisaminnik aallartitsisariaqarsimasut pulaarpagut. Corona pillugu paasissutissat, goddag. Saaffiginnittarfimmut saaffiginnittorpassuit ilaasa una nipi Sinilluartarlutit, nerilluartarlutit. ilisarissajunnarsivaat. Corona pillugu saaffiginnittarfik 801100 qaammat sinnerlugu ammareersoq ammarneqarmat innuttaasut aqaguani siarnussimaqaat. Aatsaat iluamik arfininngornermi Naalakkersuisut tusagassiortunut nalunaaruteqareermat tassani siarnguttut amerlasoorujussuanngorput. Saaffiginnittarfimmi oqarasuaatilerisut peqqissutsimik tunngaveqartunik ilinniarsimasuupput. Saaffiginnittarfik aallaqqaammut Nunatta Nakorsaaneqarfiani inissisimavoq. Namminersorlutilli oqartussani sulisut ilaata qanigisaa coronavirusimik tunillatsimmat allaffimmut allamut nuunneqarpoq. Sulisummi aamma misissortittariaqalerput ilaallu angerlarsimaffimminniit sulisariaqalerlutik. Taamaalinerani saaffiginnittorpassuanngoriasaarput. Tuniluunneq aallartimmat siarnguttut aamma amerleriapiloorput. Aallarteqqaaratta oqarasuaat marluinnaapput. Weekend taassuma kingorna paasivarput ilasariaqarlugit. Taava marlunnik ilaqqipput. Taakkulu sapaatip akunneri immaqa marluk siulliit non-stop ammasarfinni ingerlapput. 801100-imut saaffiginnittut maannamut 2000-it sinneqarput. Oqarasuaatilerisut sisamaagaluartut arfineq-pingasunngortinneqartariaqarsimapput. Saaffiginnissutigineqartut peqqinnissamut tunngassuteqarneroriarlutik allanngoralerput. Corona pillugu ineriartorneq aallaavigalugu apeqqutit aamma nikerartupilussuanngorput. Annermik angalanerit avataaniit matuneqarmata aammalu Nuuk matuneqarmat saaffiginnissutit peqqissutsimut tunngavallaarunnaarlutik immaqa akissarsianut suliartorsinnaaneq suut pisinnaatitaaffigaagut. Angaga Upernavimmiit Nuummiit pulaarsinnaajunnaarpara, efterskolertut Danmarkimi angerlarniartut taakku saaffiginnissutigineqarput. Suttuarlutit allanut eqqartuilaarnissat. 801100-imut saaffiginnissutigineqartut allanngorarneri Kirsten Nystrupip aamma maluginiarsimavai. Tunillatsillissimasut amerligaangamik aamma tassani aamma ima sianertut amerlisarlutik ernumallutik ingammik. Imatut oqaannarsinnaavunga qaquguluunniit tamarmik oqarfigisarpagut tassa eqqiliusaarnermut tunngasut taakkua malikkussigit eqqissimasinnaavusi. Aamma taanna pingaartippara aamma massakkut taassallugu. Illillu. Bye. Corona pillugu peqqissutsimut tunngassuteqartunik apeqqutissaqaruit saaffiginnittarfik 801100-imut Ullut tamaasa nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit sisamat tungaanut sianerfigisinnaavat. Imaluunniit corona aajusaq nanoq.gl-imut mailerlutit apeqquteqarsinnaallutit. USA-mut nunasiniartut ulluni 60-ini unitsinneqarallarput. Tamanna præsidentip ippassaq marlunngornermi oqaatigaa. By pausing immigration, we'll help put unemployed Americans first in line. Amerikamiut suliffissaaleqisut suliffiit ammaralerpata siulliullutik sulilernissaat nunasiniartut nattuteqqagallarneratigut qulakkeersinnaavarput. Virusi peqqutigalugu suliffeerussimasut nunasisunit ingerneqassappata eqqunngitsuliorneruvoq kukkunerullunilu. USA-mi nunarsuaq tamaat isigigaanni coronavirusimik tunillatsittoqarnerpaavoq. Ullumi kisitsisit qiviaraanni 819.000-it sinnerlugit tunillatsissimasut naatsorsorneqarsimalluni. 83.000-ingajaat peqqissisutut nalunaarsorneqarsimallutik kiisalu 45.000-it sinnerlugit nappaammik covid-19-imik toqquteqarsimallutik. Frankrigimi illoqarfiit pingaarnersaanni Parisimi inugasaartuartaraluartumi aqquserngit inoqanngingajavipput. Marsilli 17-ianili mattussisoqarmat inoqanngivissimagaluarlutik ullumi pingasunngornermi innukkiartuaalerneri illoqarfiullu uummariartoqqilernera malunnarpoq. Frankrigimi coronavirusimik tunillatsissimasut ikiliartulermata mattussinerit qasukkariartuaartinneqalerput, atuarfiillu maajip aqqarngani ammarneqaqqissallutik. Taamaakkaluartoq neriniartarfiit, kaffisorniartarfiit, filmertarfiit, katersugaasiviit allallu inuppassuarnik katersuuffiusut siusinnerpaamik juulip qiteqqunnerani ammarnissaat naatsorsuutigineqartoq præsidentip Emmanuel Macronip oqaatigaa. Frankrigimisulli nunarput aamma ammariartoqqilerpoq. Nuummilu sakkortunerusumik mattussiffiusimasumi pisortat innersuussutaasa qasukkariartulerneri innuttaasut nuannaarutigaat. Ullaap tungaa maani illoqarfiup qeqqani inuit naapitatta Nuup ammariartornera maluginiarpaat. Qiimmaaminaqaaq aamma inuttut taamatut matoqqanera sivisusimagami. Inuit qiimarsuarput imaat niuertarfiit ammakaatitilerlutik periaramik. Nuup ammariartorneranut atatillugu meeqqat atuarfii meeqqeriviillu sapaatip akunnerata aallartinnerani ammarneqaqqipput. Taavalu meeqqat atuariartuusivugut ullaaq suliffinninngaanniit aamma iluarput meeqqat qilanaarlutik atuariartorput. Allaanngilaq atualeqqaartuuinnarluni tassali nuanningaarmat. Naapitattalu ilaat utoqqaat peqatigiiffianni Qeersaani ilaasortat sivisuumik pisuttuaqatigiinnikuunatik pisuttuarput. Marsi aallartilaartorli taamaatikkatta aatsaat naapeqqippugut. Coronartoqarneratami nalaani mattusimarrassimasut aneernertik iluarisimaaraat. Nuanneqaaq aamma silageqigami. Immaqa aamma oqaluttuassat ulikkaarpugut. Naapitatta ilaasa Brugsenip saavani inuit akornanneerujoorneq aamma ileqqutoqarivaat. Tamaaniittarnerminilu maluginiagaqarpoq. Ilaana uanga ullaakkut erniinnaq maangartarama ilaanni kisimiillunga inanikkiartuaartarlunga. Corona pilermat ullaakkut inoqassaaraluarami takuat massakkut inupparujussuugut kingumut inunikkiartoqqinnera malunnaqaaq. Aninaveersaarnermi inussinaveersaarnerlu assigiinngitsutigut kinguneqarpoq. Nalunngisagut ilaquttat ilagisinnaanagit malunnartorujussuuvoq, aamma malunnaqutaavoq maqaasillugit. Kisianni sungiuppara nalunnginnakkit takoqqittussaallugit suna tamarmi iluarsippat. Maannali upernarlunilu peqqussutit sukangavallaarunnaarmata suna tamarmi oqinnerulersutut ippoq. Nuanneqaaq siumut aallaqqilersugut, uummaqqilersugut illoqarfipput nuannerpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut, unnussiorluarisi.